Sajian D-VERON kali ini kita akan mencoba mesin pengupas bawang. Tabung berbahan stainless steel, tolong berbahan stainless steel, cover juga berbahan stainless steel. Kapasitas mesin ini sekitar 4-5 kg per proses. Mesin ini dilengkapi dengan dinamo 1/4 HP, sertai dengan kam starter, puli sama gearbox. Ini nanti keluarnya air sama kotoran dari pengupasan bawang tersebut. Mari kita dicoba mesin terlebih dahulu.